Bagashu bagamsiza fa. Ari tsweleng pele go ba thusha. Ke bone ngaka ntate mogotsi o tswa ka kua matlerekeng Kgobokwane. Re a go amogela ngaka go gonne go fihla re leboga thata. Bagashu bagamsiza badimo ba dirile letšwa ka gare ga lapa la gabo lena. Letšwa le lone lena. Letšwa le lone bana ba lena. Letšwa le leša monna le mosadi. Ntle le letšwa le go na le dirate di le šetšeng morago go tšwa melokong ya gabo lena e le mebedi ga gabo tate le ga gabo mme. A ba batamelong. Kina abuti ba tsamala mo ganyana. Ntwana mateni o kae? Then Daniel. Ke se ka mo Mtswana. Le Shabile go pala skia santumba Le Shabile skia santumba. Ke nyaka ba mphukuletse mo la ganyane. Alright. Bagashu bagamsiza. Nto iri ya ganga msiza ga se yona. Nto iri ya ganga msiza go batla bana. Nto iri ya ganga msiza badimo ga ba dumelane le yona. Lapa la ga msiza ba lo iba le sentse. Lapa la ga msiza le biditse dingaka di sentse lapa la lena. Lapa la ga msiza le ka tsoga le bile le bophelo gobane ka gare ga lapa la ga msiza go tlhabile phoofolo ye ntsho ye e leng nku ye ba tlhamileng letšwa ka yona. Ntle le tšeo badimo ba re go na le dira tše di šetšeng o mme le o tate morago go tswa kae gae mo ba tswa go bona. Badimo ba bolela polelo ya gore mme o a fokola o tshwanya ke maoto o tletše dišabi mmeleng ga a robale bošego o phela balabala. Stroke se eta se tlo fetša se mmetha ka lebaka la dipalabalo tše di leng gona. Dinalete di gona ka gare ga lapa la lena di tlhabile mme. Tate o bodišitše gore ka nako ye re hlama letšwa le mme o be a tseba ene ngaka e boletše ya re ka morago gore re hlame letšwa le o tlo hlabega o motewa ka mo gare ga lapa. Letšwa le rile ka gare ga lapa la lena le tlhabile mme. Tate a re wae badimo ba re mme o sepela le leswiswi. Badimo ba re mme o a o rutela jwang mo go neng le hlogo ye e lego ya nku ye e leng gore e sepela e na le meleko ya letšwa ka gare le dinalete ka gare. Mme ga a tlhabega le letšatši leo moleko o o agile mo godimo ga mmele wa gage ye e kwišang bohloko le ye e kwišang bohloko meloko ya gabo le naši. Abuti taba ya mama gago le papa gago o swanetse le go lokišetše yona ga e nkgage gobane ga ke nyake go bona ka le lengwe la matšatši mama le papa ba le seemong sa go swana le mmago le papago. Mmago le papago ga ba ne bophelo. Number 1 ba loišana. Number 2 ga ba tshepane. Number 3 mmago o kwatile pelo ya gage ile kgole ene ga a tlo swarela papa le kgono. Ye nngwe tabaši abuti ya go tlhokofetše. Abuti ya go tlhokofetše go sa latofatšana ka moloi ga re a bona gore mang o bolaile ngwana. Ka mora ya mmago le papago go na le moleko o mogolo o leng ka gare ga yona. Mama le papa gore ba tle ba loke re tshwanetse re ye gageno re ye go berekana le moleko o bileng gona le dinku tse di tlhamileng tsa leswiswi gore leswiswi le le kgone go tswa ka gae. Nto ya o mama le papa e go swara jang? A ye go swara ga botse. Bona buti papa wa pea mama ga je. Mama o tšhaba go ja gobane mama o kwele bohloko. Mama o boletše polelo ya gore papa a ka ba ya ka ntle a ya go bona ba bangwe. Polelo go swana le e lokiša ke monna le mosadi ba le ka gare ga kamora mara go ka kry-a ka mora bona ba e loile e ka se tsoge polelo mokhute o e lokile. Se nna ke tlo go botšang mo le ka ngwana dintwa tša bana le se ka la di tsena. Nto re santse re e dire santse re ya ge mama re ya ge papa. Why go na le manaba a e leng gore a sa tlela lapa la gabo lena ba epetse dilo tša bona ka mo la gare ga lapa e le ge ba nyaka go bona papa go le mmago ba hlalana. Go na le bothata bo bogolo ba gore
o mmeo pelo ga e sa re gona ka kwa gare ga lapalela re tshwanetse re ibushe jwale tabashi go ne boloi go ne lekgupi mo tsa boloi ya go berekana le tsona sekgupi santse se berekane le mong wa sona papa ga ile go bushitse mama bohloko a tšee maekarabelo gore godimo ga diphoso tse di bileng gona a kgopele mogatša ke tshwarele o tlo ba le mosadi o tlo nyala batswadi ba gago šiba ga o ka tla wa fitlha nako gore o tšee mosadi ya gago motsentšhe ka gageno seemo se se le gona o tsebe gore mohlang o ela le mosadi ya gago mmago le papa go ba ka seke mosadi ya gago gobane mosadi ya gago tla ba tsebela lapa la geno gore lapa la geno le sokola go fitlha kae malome le santse le bolele le mama o ile bogadi a gone motso e le gore o agilwe ka gare ga ona ga seke go bane mokgwa wa gore monna a sepele mabaka re batho re apela suka la phoso le gata ke moo so mama santse a tsebe gore monna o a diileng phoso ko wa gago and a se gore ge motho a tsena ka gare ga lenyalo go re ka mo gare ga lenyalo re dia dilo tse di botse ka moka go ba le mo motho a thitwang gona go tshwana le ge yena e mama e le motho a sepela a gata lesuka la phoso go e ba le mo a banne diphoso gona lapa lela re ka se le yage go ne ntwa ka gare lapa lela re ka se le yage bobedi ga bona ba sa kwane lapa lela re ka se le yage bona ka bo bona ba sa kgopelela tshwarela gobane ntwa ya bona ke ya kgale mo e leng gore le medimo e šetse itsene ande medimo ye e fulalela bana ene ge e fulalela bana ba ba tlhokofala abuti o robetse o khwile lekula semaka ngaka gore ke e kgone go le thuša ka gae le tshwanetse re ga e tsena ka lapeng la lena e kry-e lena ka mo ga e le kwana and ga e le gore go ne lekgupi le swarelane tate mme o re ga o dule ka gae ke ya go kgopela motswadi aka bua ka gae mama ga ore tate ga a dule ka gae a robale ka kamoreng ya gago o robala go kamoreng mara a papa a sanne ko gae a o monate ka gobane le bana ba bolela gore papa a sanne ko gae a o monate le gore mmona ene le bosio a tsene ko kamoreng na ke sa tsene tsotsore ke tsene ko robala ke sa mmone a tsene setse ke robetse gore tsene nako mang a ke sa mmone o tsikotla a tsene ke sa tsene ko kamoreng na taba e ya gago ya ntwa ya gago le papa leina la bitša difamily ya e dulela fase ya e ahlahla ya e lokiša mama ya e boledišana ile ka try bitša family ka bitša malome ya gage gore ke bolele yena ka go thata ba go gae nna morong ga malome wa gage a fitlha go gae nna sa batla motšweletše o tile gabedi a nna sa batla bolela le yena ka gobane ba lekana mara ke malome ya gage nna sa batla mo kwa gororeng go go kwele diphoso tša papa ke di kwele wena mama o bona o dietse papa phoso ge go etla kae nna nka be ke bolela maaka ke na le phoso ene ntho e ke batlang a ke na le la gore o na le mosadi eng se ke se batlang ke kopela gore motho wa ka o buke fela tlhogo ela ijo ka mara motho wa ka e nne pula mo motseng wa ka ge go ke tlo ntšha ngwana ke tlo mmereka dilo tse di epetsweng dikhoneng ke tlo dintšha motsola ke ya go o lokiša mara ge ke lokiša motsola ka bona ke santse ke lokišele lena gobane ge nka se lokiše lena tšatši le nna ke e ba le mathata ke tlo thuša ke mang ka gore ke santse tšatši le nna ke e ba le bothata ke kry-e lena le tsogile le tle le kgone go thuša nna nka be ke nyaka go ikwešiša kore tate o robala ka gae kere o robala ka gae kere tate o re o apeya ga apeile o tšea dijo o jela thoko ke bošaedi mama ntšha nto e leng mo go wena o e bolelele papa le dutše le lefase se se sa go swareng ga botse o se botse papa papa ke motho mogolo o tlo go kwa ene o tlo re ga go kwa o tlo fetoga nto e riang gore ge le bolela le seke la kwana ke mathata a boloi bo bo tletseng ka gare ga lapa la lena ke yona e riang gore le seke la tsoga le kwane le felelang e pelo e nyakang go bona o motee a itwa ka gare ga kamore moloi o bohlale ga a ka bereka kamora ya motho a fetsa e le gore o kgona go ntšha monna ka gare ga kamora ga monna o robala ka gare ga kamora ya bana o tse gore lenyalo bane kgonne go fitlhile tlhalo fela moo so re gopela re seke ya fitlha fao ma so bana ba nto e ba buša bohloko gobane ba go rata mma go bona ba mo rata ke papa go bona and badimo di-business tša papa di ka se tsoge di lokile because lena le le batswadi le le ba babedi le yana badimo ga ba šogofatše ga ba tšhele dimpho ka gare ga ntwa badimo ba tšhela dimpho ka gare ga motse wo e leng gore o na le khutšo motse wa ke mo le bonang batho ba bantši ba ba sa rapeleng ba phela ka khutšo ka gare ga malapa a bona ba e ba le dimpho motho a diputiše gore wa e nna ke phasa ke tlhaba dipudi ke tlhaba dikgomo mara go se na le nna o le tee ye ke e kry-ang mara motho a sa rapeleng a kry-a dimpho ya pele ke lebaka la gore a go ne mahlatse a welang godimo ga lešata a go ne mahlatse a welang godimo ga ntwa
Mashatse a wela godimo ga khutso ba le khutso ka lapeng la lena ga e gona tate mogolo di-business tsa gago re tlo go thuša ditsoge nto ke e nyakang kudu ke gore ka kua gare ga lapa o be kaone and-e se ke se gopelang gomme o diphoso ka moka tse di diragetseng a go swarela and then lapa lela re kgone go le bereka lebe ga botse go tla papa ga e tla le ngaka ela mama ke nyako lokišang moši ba a sa go loge bothata bo bogolo ke gore ka kua gare ga lapa lela la lena go ne mathata and-e gore go tswe mathata a le ka mona gare ga lapa a ka tla go fetša go ikgwa o moo so that's why le bona go berekile letšwa go tlhabega o motee ka mona gare ga lapa onkwena ngaka e ke re wa itseba wa tswa o tlhapile go dietse dilo ka moka and-e papa ga a rwala ke nyaka go ilokiša gore mogalabo ga a rwala o iše ka mo go tate ka gore ke tle ke nyake ngaka nto e moswere ne e ntshwere ne ke lwala le o lwana ne ke lwala stere a se gore ke lwile ne ke lwala ke bona ke maoto ne ke sa kgone ke tswere ke teka anka ba be ke mmotsa ba be ke thušeleng mare ke ya go thuša mto ka mogae so tse dintse a di bolelang a senete a se nnete a senete o ne le taba se nka re ke a di bolela e ka ke nyake penšane o di aga mara botse ke tseba gore badimo ba tseba ba a bona Yeah. se ke nyaka go se tseba ke nyako tseba gore na ngwanaka o rile ke eng ka mo lapeng laka go kwele kanke nyakanteng taba ya ngwana o tlo tlhokofala why ngwana a santse a tlhokofala letšwa le ka gare ga lapa la tate and then letšwa le bereka mmereko wa lona nto ke nyakang go le botsa ntate mosisa le mma mosisa a go le moloi wa ka ntle wa ka re bolayang moloi wa tlo le bolayang e tlo ba moloi wa dulang ka gare ga lapa la lena and-e solanka ka gare ga lapa la lena go le letšwa mmereko wa letšwa ke gore ka gare ga lapa le bolaye letšwa le ka se tsoga le tlišitše masatsi ka gae letšwa le ka se tloga le tlišitše bophelo ka gae letšwa le le dutse ka gare ga lapa le bereka le legata ka mehla le ka matšatši go ra gore gona go santse go be le dihu ka mo gare ga lapa gobane letšwa le nyakana le morithi wa mohu and-e le nyaka go tsholola madi mo le feta go gona molai gona ka ge o tlile fa ke tlo go botsa re le ba babedi gore go diagalang tate mosisa o ne le mosadi ngwana wa lena o jelwe ngwana wa lena ga a balwa ngwana wa lena o thuntšhitšwe go ra gore molai gona gobane ngwana o ga a balwa o thuntšhitšwe motho a ka se dithuntšhi molai gona a re wena o mpolayela molai
motse le yena o robetše ka morago ga gore a dule lekgotla ba morere ba nyaka go bona ba mmolaya e le ge e le gore ba nyaka go kweša papa ga bohloko ngwana o re ga a bolela le nna a re monna modimo ke bolaile ke banna ba go bolela sezulu ke bolaile ke monna o mosoka mmala ene o botse bagešo gore ka nako ke thuntšhobe ke nyaka go tšhaba fela ke be ke sene maaka ngwana gore ga a bolela polelo a re nna ke bolailwe mabapi le tabeng ya go tla go šoma le tate a re bana bagešo ba gona a re ke botšiše gore ke mangone jale a šomang le tate mabapi le tabeng ya go tsoša business ka ge yena a tsamaile ke mang ke leka go kgoramela wena yaanong ke nyaka maatla mo wena o leka go kgoramela go ga ona mo ke kgopela re mo šireletše why ke bolela so mama bana ba gago ge ke lebeletše mo semoyeng ke bona ba edwa bana ba gago ge ke lebeletše mo semoyeng ke bona go na le ntwa ye e leng gona mo go bana ba gago go na le ngwana o a llang a re ntate wa nthaola bana ba bannyane ba ntshela jwang e be bona ba šomang le tate nna ke emela ka ntle ke mang why le mohlaola mama bona ngwana gago ba sepetse le ngwana ba itswa mo batswang lenyelo ila papa la botsa papa la re thibela ngwana a se ka tsamaya ngwana a gapeletša go tsamaya papa a re ke motlogele mo go motikela boithabišong ka nako ba utswa koloi ba thuntšha ngwana o motee o kgonne go tšhaba wa lena lefase la kitimala ya sepetele ngwana lentso le re ge le bolaela le re o ile ga fitlha sepetele pele a eta go robala go na polelo ya e boletšeng le papa a ke tsebe gore re ka e bolela mo setšhabeng go batate re ya go e bolela ka ngwakwaneng na lebakašidi go a lewa ka mogare ga lapane re ka tšea mmereko ra o fa ngwano mara ngwana la o mogolo pelo ya gaga e tlo phela e kokoropane gobane o dutse ka gare ga lapa la lena mara ga a kry-e selo tabaši ge re nyaka gore ka mola gare ga lapa re tsoše bana a re lekeng go tšea bana ba re ba beang fase mo a diileng diphoso re mokgaleme gobane bana ba re ka se ba kgaleme ba tlile o bolayang a ke tsebe roang kwa mama na a ke tsebe roang kwa mama na a ke tsebe rong kwa gabotse na ge re tšea ngwano re tshela ngwano mogolo a sa bereke o a ya go bereka a ya go ba le dimilione wo gomme papa a tlogetšolong o mongwe wo tšatšile e le gore wa go mogolo a sene selo na o ya go nagana eng malome a e nyake badimo e no nyaka fela gore re e bolale straight ka mokgweleng go ya go diragala eng ka mogare ga lapa le ke a utlwisisa ka gore le yena o lebeletse ka re wa kgethollwa ena o tlaga dilo tse sone ba e naganela gore maybe ba ka le ba solanna ka gobala nna ba nwetse ka mothogo sometimes wa bana ka lapeng le tate go le bothata ya go na le bothata bo bogolo mara a ke kwa mantši wa tate ngwana a mo fileng ngwana la mafelelo ga a le sepetele gore a rileng then re itšeng go tloga mo rileng le yona pele o rileng tate ngwana o ga go fa polelo ngwana ke moiša sepetela o ya mmotsa a re papa ke kgopela tshwarelo ke a sepela sa le ka koloi mo e leng a nkhuša botlhoko gona jaanong ka mokgwa ke leka gore o bolela mabapi le ngwana o mogolo gale le gatee a rakana le bana ba galete ke mokgalema ke mmeamo mme mmage ga re o kgone go dula le nnamo e se gore na a sa bereke o a bereka na a bereka mara mmereko o tlogetse ka eng ka bostou eo ke nyako e bea sethumo ga raete le kgale totally le malome ba mmone ba bantši ke nyako ba bantši ba mmone gore ga loka
So ke tlo tja ga ngwana it's not all ke sambarat ke mo tsebile ke mele monna mara ara te bana ba totally ke mo kente skolo ke mo khulishije ke mo tjela le ka am kenya skolo abala abafeja atira tutosi nyakela mereko na mereka airport tsuri airport le mthongo ungo shish ena khono le wa papa ka bereka ka mkho go dirang ka gona le nthushije mara le sente ya ke tse shi thusho ka la teng a itse le ke dira mereko ke le bana ba bona ha le gona ke dira mnyanya ha le gona ke busha koma ha ke until gonwa Mama. Gonwa le ke tla lwala ke konya ka motho le ke lwala no to gore ne ke lwala ba kere motho ankala se fulama mo dile ke le kitanya ka motho ke le ke fora le ke motho ke fora ke fodile ke tere mo nya go rumba ke mo ka le na ra ke kula ra ko gae motho ra roba le na a femba u fedile ke ka moreng u fedile ke ka moreng ka mo roba ar ka mo box sama le something una le mo ya e ba kumul ar okay ari to kedi ore ita bona ngai na ta bona asur ka kam karanta huwa e pat na untushi ngebe ke sona atoma wala ar di ko wana nam tai dele ya sarai utsere ki be ning sei Mama, papa ke mogala wa gago. Kana kwa ba bua o bo mmona ke. ke mwana Bolwetse ba la bo mosweri o tlogile go yena go tlile go wena. hai a wa bolwetse ne go moswere nna ke se ba gore na roroga maotloganyane then a motsunyana gore bolwetse mo o tlogile go yena bo tlile go nna ke se le o dira gane le lentso ka rona le sefula gore bo le tlile go nna ewa a ke nagane pe e bolelang e ya nthusa ka gobane a ke nagana gore bolwetse bo tlogile go yena ba tsamana ntho e fela ne ke bona gore ga ke lwalwa a gana di botlhoko a bokwang ntho e ne ke bona ene ga bulela no di ya bulelang ka teng ke a mo ba boletsele yalo ene ke ikgopela ntho one a se ka mbolaya ke na le bana ba ba 5 ke ikgopela gore a mbusetse ko gae a su a gudi ke o rapela hle mbusetse ko gae take me home I said please take me home I said please a se ka mbolaya ka mo rapela a se bona ba golo ke a mrata le ene le no mogolo a ha mrata a se bona gage na sa mo tshwaro sana di bana ba gage ene ngwana la mpona ngwana la o tlaka a ke se go bona bona la o tsenelele ngwana la o tlaka mo tsogong na bulela re ngwana o mogolo o tsena ka mo a tswelele ka mo ntong a tsena ka gate o tsena ka mo a ke mo tsolo ngwana a mmana go rapila why o sa ntsamayise a sa mtsamayisa sa mo tota ngwana la a sa ke ngwana ka mo tswa ba immelekile le ke a le mora go betse ke ka se mtlwele ka bane ke mmele ke kwa botlhoko a sa go ngwana go botse o mogolo ba a sa ni ka kenela mo le a sa ke na ka se bonto ka bane se ngwana ka Tate ro tsentshitse ngwana sekolo ngwana a ba a bereka. O ka ikarabela ka gore mo mama. e o tsene sekolo yena la bereka ene mo a tshileng teng mereko le gona ba ke ba tla bolela ngwana o lantshana ka ye e tsentse tlhogo ya bodi ko gae o betile ke yena le ngaka ya gage o mo tloga le mosadi a motsane merekong ke tlo butsa nnete no ba ile ba tšea metšhala ya koloi mo gate kore ena e driver ngwanona a tswa mo gate mosadi wa papa ona a tšea mo gate ngwana o tsamaya ka koloi a o ngata ene ba tšhela ngwana ka letlhare mosadi o na tsamaya ba mo tlhakanyela ba mbeta pele o mogolo wa tsiba Malome. O tseba eng? Nko ba tamele mo malome. Malome. O ya ka sebare ka mokgwabeng a swere ngwana o mama tlile le yena o tseba eng wena? Tshwaro ya gona e be le jwang? ditaba di ke ka moka mo go nna se di le tlhaga tse di ngwana sister yena wa bala ka gore no sware o na le se a se etsang di sware wa bala gore sister am teenage no se segolo batho ba ba sa tshepang sware
o ya kwa a tlisetsa tshwere ditlhare a tshwere ngaka eo ya gage ba tlo bereka lelapa setse ba tshwere dilo mosadi a sa tsebe gore dilo tseo di tlo bolaya nna or di tlo thuša lelapa le or di tla tswang so ka bonna swabla tshwanetse ba robedi kwa ge ditaba di tlhaga kwa ba di kry ba le babedi e seng gore o se ba ruta spek le ngaka eo ba sa tsebe gore mosadi o tla ya moela taba eo na se setse mo tlhaga dilo tse so o tshwanetse gore a substitute mogala wa gage ka gobane kile setse tshwedi ngaka eo di merwalo eo ba tla le yone mo gae ya ngaka ke kwa gabotse ke tlo ya mola go tate ke bolele le ene ke nyaka go tseba gore lena ka mokgo le tsebang tshwaro ye tate a beng a swere ngwana ka yona e le go motlogolo wa lena ebile a be a mo tšea mo isa sekolong a na o bolela maaka na o godisile ngwanola o mo godišitša ga godisile a metsela dilo ka moka o ka se direle ngwana dilo tše ka moka o sa morate ya o mo diretse dilo ka moka no gore ba tome o mongwae kwa mongwae ka kwa tseo a ke di tsebe gore di tlile jwang ke a di bona gola jwale a ke sa kgone go di kena gore di thomile kae a ke di tsebe seo malome ke rile ge ke bina mo kare ka kaboreng ya kopi ya mama le papa go ne le bothata ene ke santse ke ye go lwa le bona ke botoši again so bolwetse o sepela so sona nka go tloga mo go papa mo go mama o tloya le ge mama a ka se moloi why batho bolwetse bo kgone tloga ka lotlolle bo tsene ka lotlolle bo ka palela ke eng go tloga monneng ba ya mosadi bo ka palela bolwetse bo tloga ka lotlolle bo tšhabele ka mogare ga lotlolle monna le mosadi ba ba robalang kobo e teng go palang gore go ba fola bolwetse bo tloga goo bo ya goo taba ye nngwe se yone se ba re o bolela gore ke sepetse le mosadi wa ka ra ya go consulta ra phekola re ba babedi ngaka e ra dumela gore ite ka gae wa itsela tabeo mama gore ba tle kwa gae yena o ile a ya a mmotsa re o e tlantato ka nako ya tlotla wa bodi ye ke le ka dumela o ile wa dumela ke le ka dumela o bo mo tshepagalla ngaka ye a tlang ka mola gae ntanto ke le ka motsebe ka bone nna le o ya ka se tsebe motho ba boletse bona gore boletse bjang mara bona ke ba amogetse pila alright wa mo tshepa mogala wa gago mama ya motshepa mogala wa ka ene mo plekeng ya maoto ntho ke batlo botsana mo le ra bolelang teng o ile a na le mosadi a robalena na le yena ko tshepong mosadi wa a tlhokofala ha mosadi wa tlhokofala ka mo tseleng ya maoto la le yena straight ha a tlhokofala a ya go mmea mo re la bolela teng gore maoto la o ka re a tla ka yena mosadi wa gore o le a tlhokofala na lona le yena yo sana mo taba ya maoto tate o šikinya tlhogo e fa tate a tekarabela pentatse mampana Erikere o tšelo tša ya kgale ke a tsebane nako ngwe le le madi mara ya bolwetse bo e a reng be ke rorogetse ke taba setabagale ya madi a se kgale ke a galwale ene e ra inokiša lwale le ena a fola le ena ka fola mara e mo tshwereng before nka e bolela nnete a se yona ya lona a e bjalo ke kgale ke sa tomonyalo re na le moran julius alright jaanong ya maoto o tshwere ke maoto e lwala ka kry-a ngaka ya nkalafa ka motšeaka ya lena ka gore yo bereka go gae re kgona go bona bolwetse bo tswa kae sefola sela sa fola ka fetše e fetša mo ke go thata mo lorena ka mmotšetša back to where a malafa onkomesa from there be re berekišana mo ngwane wa steng a steng a le ko mmerekong a di tsebile tša kopone gore re dirileng gae o ne le motho wa gage o nna motseng wa gage mme ke mmošitše gore a tlo tsenelela tše e leng gore yena ngaka ye ge e kile e
e mo pisha botso e le tatile ngwana wa tlo la le ngaka re buletso ba re sente re to ga shaga re re to ga shaga o bile ngwana go ra bete ai no ngwana re tsena mo rana ke ke kwa peile e be a peile kwa peile ka ke ngwana o na le sekgopi ba buletso bona ba lo bile o to shantwa ka mo ntwa eo a so go ba re e tushike ke ena ngwana o re dutse fela wai papa le nya tselitsa pila ga bona vele mmele msai wai stelinya ka dinga ke romele ba gore ba re kana makoko go ntse go shopo ge ba go ke ra go ke bona style ba to tama ka msai ya teng o nga ke ba tlile le mosadi a o ge ba tlile go thega motse ba robala ka mogae e bile tšatši le ba sa robala nnete a kere re tiša le tiša mo o ba robetse la mathomo ba tlo robetsa mathomo ora kgoši e kgante batho ba ba boletse gore ne phela batho ba nna e ba ikamogae batho ba reka mogae ke a lwala jaanong e tla o tlo thuša o ntšhe batho o ile go lewa o ile a lwa le bona bana ba ntate o ne a tlile le bana ba ba modika ba ntšha thiba gate a tswalela gate ka koloi ra leka go range ba kgone go tswa nete gore ba tsamaye ra roganeleng ke le ka namolantwa mara ba fetsa ba motswere ba mokata fase gore ba kgone a so net ba ile ba mokata fela and before tlo tswa o tere peke a rokapa koloi ya bona ne ka re ke a mo tshwara wa tsa belang kgorometane ka wela go kgole ba bone batho ba bantši ka wakawa ka rogowa le a ka sega bana ba bagolo le a ka sega eo ke nyako e bea straight le bona nka ba bitsa batho mme sore ba tsa bona ba tswa ra leka gore ke ba protecte gore a ska ka ba go batla mo tseleng ba ba tsamaya ka bua ka mama why o sega papa re o gorumeditšwe itsara taba ya peke a go bolela ngwana gore go diragaetseng a mo gorumetsa nna tswere peke ngwana ke di ko motelenele wa bona ngwana ke ntlo o na di mata ngwana o tla tshwara peke a igoga a rolla ko fase a sa ka mputle a se ngwana ka bolela o tla tia peke ka bona ko motelele a igoga yena a rolla ko fase ne re teng a mphusa ya iteng ya bulelang a se a ka se bone ba teng ba bone alright mama ke gopela go tla bua gae go sasa ke gopela le ngwana o mogolo a begona taba e riega mo e buša bohloko a e thabiše o bona mogala bo genke ba sa rate ngwana gago ba ka se mo tsentšhe sekolo ene ba ka se mo godiše jale go bontšha gore ka kua gae go ne nto ngwe e sa sepeleng ga botse re se ke ra kgatlha kore mogala bo uši ke molatong ke beregadile ngwana o la re wa e uša papago so gore to e lokiša ga botse taba e e loke ke kgopela go tla go lena ke tle ke be moyeng wa lena ke tle ke lokiše ka mola gae malome ke kgopela le motlogolo le bolele le ena wa kwa tate ore o monyadišitše motseng wa gage go šetše mang motseng wa motlogolo wa more wa tate o mogolo gona loo ee go na le bana ba bangwe ba banyane o la o montsi okay and o themtsela tokozane no bana o ra go gae motseng wa thokozane go ne mang thokozane ga le ka gae o šetse o nnoši motse o nnoši okay ngaka phokwane mangaka ka moka ba le go gona fa ka go hlomphega ka go latelelana ga lena taba ye ya ga tate e re ke thwale ke ye ka gae sa mathomo ko go bona gore ka mo kamoreng yeo go na leng ya bobedi e re ke ye go dula fase le ya buti thokozane ke bolele le ena ene ya boraro polelo mama ke kgopela ge le bolela le seke la fela le re wo papa ngwana o la sewa gage ngwana o la kwa gage lentsola gore wo ngwana o la sewa gage a le nyakege ngwana o la kwa gage ene thokozane e le gore go ne mo go neng phoso a dule fase le papa ge ba kgopelane ditshwarelo ka mola gae go kgone go ba le bophelo so ngaka ye a ke re beile letswa ya re go tlo tlhabega o mongwe so ka tšatši le o ya o dumetse go go alafa o go a go alafa o ile o swedi keng yena a bulela fela ka nako ya tšotšotša bankong nakong a ke re ngaka e beile letswa o mpe ya tlhabega
o kana kwa ke lwa ka nako wena o lwala ba ile mo nte o tla shala di bona wena o ile go fihla go yona ngaka ya re wena o swedikeng bulela rena boela na le papa ka wane ke polisi na a tlola a re a tlola bulela le papa ke re a re yena mo papa re ha o rwele wa msamputse go rwele na wa musadi wa gago a lwana mara thoma ampa ditlhare tlhare ampa tsona o ile ampa ka bolele tsona go gae a tshwanetse re ke dile a ke na ditlhare tsela ditlhare tsela di ntswalla matlho a ke kgone bona motho a tsela a ke kgone bona motho a tsela ka gate e re nne ditlhare tse di ntswalla matlho a ke kgone a di latlhela kwa tate nako mabale ya bua a ile o swedikeng ka gore a ke re mo tsere di mo isitse ngakeng ene ngaka e ka se go fe ditlhare se ya bolela go swedikeng nna o mme ba ile o swedikeng papa a ke tlo e beya sona etola go bona gore thata ke go go kwele a boa mona America alright ke tlo mo lokisha ka gore ke mosadi sentse o le mosadi America ka botse o bethile ba takolla ishe ka mo go ete office o riegetšiwa mama a bona sa ka nthusa ee o ile ampha ditlhare ne ba ile ba ntlhapisa bona ampha ditlhare gore ke nne ko mo mo gae kane ka bone ko botse gore ditlhare tsa ke dinwa le ke tsole ka matlo ke sa kgone gona sanka ke sa dinwa alright malome a ke tla ba moyeng wa bona go sasa ge nka palela ko goa ke tla romela mogalabe le ba bangwe ke ya go ntšha dilo tse di leng gona ka mola gae ke ya go bereka kua tabeng ya ngwana ko bona gore ke bereka jwa mare ke duma go gatlhana le ngaka ye ge go sa kgonagale ka ngaka ye nna ke tlatla ke tle ke berekane le ditaba tse di leng ka mola gare ga lapa ke ne ke nnoši ke bone gore ke bereka jwang nto ngwe santseng re di tsebe ngaka ye ke ngaka ya tate ene motse ola kua tate ene re santse re kwe tate gore tate o reng a ke nyake re tepiele melao ka lapeng la tate a ke nyake re tsentšhe ditlhare ka lapeng la tate ntle le go dumelelana le tate o nkwa ga botse a kere ya mara se nna ke se bonang mo wa loiša ene go molaleng go bona ke mang le mang nto kgolo e re nyakang ngwana o le a thuntšhitšeng a ka se thuntšhe ke tokološi o thuntšhitše ke motho o hiretše batho ngwana o la ga a tetwaele mo a leng gona ba bolai ba gage ba tswelele molaleng ngwana a tla kgone go ba le bophelo a tla kgone gore a tla re lwele a re šireletše ka molagae seng gore batho ba tla ba motšee ba modie setotwana so ngwana o abuti wa leng gona mo santse re morile gore yena le abuti yago mogolo ba kwane gobane ge bana ba sa kwane ngwana o papage o le a sokolanang noši santse re lokiše taba ya mama e boletseng mo a re papa a se ka mpolaya ebile ke sane le bana ba bannyane santse re lokiše taba ya gore o hladišitše ngwana o la o mongola santse re lokiše ke papa go bona ke papa ke mongalapa ne ke nyako araba eo tobela gore ba re nna ke tlhadisitse ngwana awa ewa mama wae gore papa o hladišitše ngwana a ye ka mo papa go lebo ee a ke ngaka ela e be a e fitlha o lewa ba re ba tšea mmu wa koloi ya kere e ne e tsamaya ka ngwana ra mathomo o ile a tsoba felwa ke mmereko ba e lwile bona ntwa ba e dilwele motho ngaka e topile mohlala le e lebeletšiso mosadi le mo lebeletse mo ke mtile le mo batho ba bantši ba teng ba mmona ngaka se ngwana na teng ba ngata mo o mmone le wena abuti awo ba le maranga ke e ka sebe ya nnete ge e ngatha mehlala ya dikoloi tša bana ba ka gae ene ba ilwa a felwa ke mmereko no e ka sebe ya nnete o na le mosadi a nna le yena ke dibetse ngwana gage ba nna pila le mosadi o ba kgaogela ga ba sa dula e seng gore ke bone ya bona alright gabotse mo ya mo ke tla e lokiša papa go lebo ke tlo tswela pele ka yona mmakola ke bone o kana ba go fa di-certificate ke bona phokwane mo o kukile beke mo gongwe phokwane o tswa go reka phone mmakola nna re tlo sepela mo a ke re o ngaka go nwa le mmakola ke tlo no go fa melaetša kgolong ya geno ya mmakola dilo ga di loke a di sepela ga botse godimo ga bana le manyalong a ga mmakola dilo ga di sepele ga botse vetši ba mmakola ba lla a gona le thabo bana ba mmakola ba lla so a ke a tlela mo go tla go phekola tše ntšhi ka kgorwa mmakola
ba mmakola ba tlo dula fase o molomong a tla ka lapa la gage pele ba ka thušaga ka dikgoro ka lebaka la gore ba mmakola nka se re ba tshwenya ke sedimo ba mmakola ba tshwenya ke lebaka le legolo la meleko ye e leng lapeng la gabo bona le legolo ditaola tše di leng gona di santse di beiwe gabotse so mo la kgorong ya mmakola ke tla bagala ba mmakola ba tla tla ka gae ke rile ga ke fitla mo ka boledišana le ba mmakola ka re ba mmakola ke le thuša jwang ba re no moroka se se leng gona se tšweleletse o se bolele so ge ke bina mo ke kry-a polelwa gore bana ba ga mmakola ba masogana ba goga boima bana ba ga mmakola ba magarebe ba goga boima kua ga mmakola dingwetsi tše di nyetsweng a di na le thabo kua ga mmakola banna ba ba nyetseng a ba ne le thabo that's why o bona ka mogageno le lekgono re phekola mathata go swana le ya go bontšha re ka gare ga malapa a kgorotše a gone kwana a gone tšwelopele a gone se se botse se se bang gone so mmakola ba le ka ga o le ngaka ke mmereko wa gago le rena go thušana go thuša kgoro ya ga mmakola gore dilo di tle le kgone go loka le bone maloba mo re sa toboloka baswa ba ga mmakola ba ba robetseng a ke nyako o ya kudu le yona batswadi ba bona ba tlatla ka gae ra kwa gore taba tša bona di tsamaya jwang so mmakola ke nako rutiše letsogo sethoga sese sona mmakola koloišile yona wa ireila a o tlhoke go ya felo ke nako gore mmakola o tšee dihlano di bee ka mo ngwakoo o tlo go agela ngwako solanka o ka o swara ga botse mmakola wa o hlompha nto kgolo ye nna nka go botša mmakola bongaka gore o bokgone o nyaka mosadi ngwanaka ntle le gore o kry-e mosadi bongaka o ka se bokgone gobane bongaka go o ka tlhoka mosadi wa dula o nnoši ka mo se le mosadi o tlo ba le bothata ba gore o tlo duma ba batho and o tlo ba kabela ba geno molato ba tlo tla go seka ka mehla le ka matšatši and bongaka mmakola ke tlo go botša nnete a bonyake ngaka a bonyake o enwa gobane wantse wa nwa o tsebe gore go o dutse le motho thabeneng o enwa le yena a e sa le molwetši ya gago ke tšhomi ya gago wantse wa tla motho ka ntompeng wa jwala le yena ga e sa le molwetši ya gago ke tšheri ya gago go rena ga e bore bone molwetši o moteng a o sa ne molwetši o ne tšheri so batho ba dutse mmo ge o ka se ba hlomphe wena wa se ba fe hlompho ya go tlala seatla mmakola di tlabe di tswa go wena motho ga a gorogile a le gae a sa te tlhokomele ka bo yena nna ngaka ga ke sa tsena felo nna ya ka karolo ke e bapadile ya gore ko go fe se badimo ba se nyakang e le go merwalo ya bongaka ngaka ka mphile merwalo nna go tswa go nna gore ke itlhokomela jwang ge e le gore ke nyako itlhokomela nka se itlhokomele and ge ke tlhokomela merwalo badimo ba ka se re bolaišitlana ke tlo le botjantong go badimo a se batho ba babi ge re bolela ka badimo re bolela ka botate mogolo wa rena re bolela ka bokoko wa rena ba ka se re rome poleke gore re boe go sasa re tle re sokole rena re te tshokotša ka gore ge re fihla ka magaeng re itirela boithatelo le boganka godimo ga bongaka mo badimo ba re fa go bona so gore dilo di loke mmakola ke go no rono ba le pelo e boleta ene ya gago e be aowa ya gago e be aowa ene mmakola gore dilo di loke ke gore o swanetse o ithute go thietša e be gona o fetola ka morago ke lebeletše nako ntšhi ke ntongwe go ka lebelela ge re tsena mo gageno dress ya rena be thoma mola e fitlha mo e le batho ba bangwe ba bantšhi mara go ka botsiša gore ba bangwe ba kae gondwane o kry-a ba le ka kua koloing ba enwa gomme go sasa ba tla gae ba re baba a re ne balwetse gomme balwetse ba lebe ba enwa le bone o tlo latlhisa jwang motho jwala mola e le gore wena o enwa le yena mabane ka potlatla go nna moroka ke sanweng ene ka mo thuša ntane dilo tša gage di a kgona go loka jwala ga bone molato bo fitlha jwala bo fitlha molato kore motho a ne molato ke motho gobane beng ba jwala ga ba enwa jwala lena le le mangaka le a ba bakiša ene bona a bana bakiši ba tintana lena le ditlhotlhwadi tša lena le go bina ga lena so ba tlogeleng ba tiketleng ke ile ka bolela lentswe le leng ka re mo magolo lena le noang le tlo fila jwa tšatši le go ka re o bakwa wa re o sa re kokwata kua mošako ba re ba o tagilwe le kgolo o tla bo founetse bageno wa re ngaka a nthuše ka selo mmereko ona no ba go nonwa ke ntwa mathomo o tlo e dirang so mo magolo le seke la nyaka gore rena re le tlhompheng lena le sa re tlhomphe ge ke rwala tlhotlhwadi ye ke apara uniform ye a e sa le nna ke berekela badimo baka dilo tša go se tsebalega le lebetse gore go ne nte ba e bitsang gore ke founu ba bangwe ba ketima mo latseleng ke bolelela letšatši le e leng gore one day motswadi o tlo gore ke nyaka ngwana ka sala a latlhega košeng nna a se ka tla monyaka go nna
gone nna ke tlo mmotsisa gore jaaka di-camera shedi di lebelela gore ka nako o nyakile ngwana gago ba le kae ngwana wa gago ka nako o ba le kae so taba gore gale batho gore ba kua tseleng a se mmereko wa kana so mmakola ke a go botsa onkwa ke le go botsa lentswe le mmakola solanka o sa te tlhomphe o ka se tsogo bile le balwetse solanka mmakola o sa te thate o ka se tsogo bile le balwetse solanka mmakola o ria dilo tsa go se tsebalege pele ga batho o ka se tsogo bile le balwetse motho o ria diphoso a ria phoso tsa go balega tse e leng gore le ge batho ba go bolela o ka kgona go te kgalema mara o tlo dia phoso tse e leng gore o bona ke mang o se ka nyaka go swana le bokete se ka le bokete ga apere stofi a swanela mmela gage o dumela le wena o le ngaka wa notla wa re le nna ke tla gapeletša ke tla dumela šutelela batho maemong a bona lenkwa gabotse šutelelang batho maemong a bona mo magolo ke kwa bohloko nta go nkuša bohlokoši batswadi ba lena ba mpatela dikoloi tsona ke tlo di reka bane wa ka mmereko ke a o bereka ka mehla le ka matšatši o ko tshepišitšeng batswadi ba lena sa go kuša bohloko ke se ge le fihla gae le lebetse gore le thwasitše ka tšhelete le tšea gore le thwasitše ka masukwana le fihla gae le tšea papadi le etišetša pele le tšea bongaka le bobeela morago ntane le nyaka gore lo tša lena diloke le nyaka gore balwetši batho abe balwetši a se ditlaela ba balwetši a ba tlo ya go motho o ba mmonang gore motho o ne papadi ye ntšhi kudu mo go yena so ba re sepelang ka dikoloi ke a le botsa kua gae ge le fihla lo setšwa o nngwa le sone ga o swere jala wa jika tla robala ka koloing ka ntle ge o fihla gae ge o tseba gore o ne bekana o setšwa ande ka go kry-a o swere jala ke terminator contract ya gago because nna le wena re signne contract re dumelelana mangaka tiišang letsogo thokwana mangaka bobokamo jack tiišang letsogo bana ba batle ba apere ditlhotlhwadi yela ke nyake bana ba ka ba išang yoko ba apara ditlhotlhwadi and nka se blame jeke la mona jeke uang lebo nako o goroga ga geno bo apere ditlhotlhwadi ke nyaka go go bona ga o e tla košeng motle ka ditlhotlhwadi a o binele moremi mo o binela ba ga bogopa lenko e lakere kola nako o goroga kua o apere mogophola ga go go lebelela bošabatšatši o apere ditlhotlhwadi motho a mpoditse gore di a mopalela kola ka mogale o mpoditse gore di a mopalela a mpha mabaka gore wa e di mopalela ka mo kwešiša ka re ka mo eta ene o batla košeng wa bina e ka se bela gago so nna ke lebogile kudu ba geso phoko re laele mmakola o bo mo fe di-certificate ande ke leboga mangaka ba batlileng so mmakola ke a go kgopela kore mmakola ke a go kgopela mangaka geso ya basadi o ka lebelela mangaka basadi o no kry-a ka metlha le ka matšatši o ba kry-a ba feletše botsantong mangaka mantšhi ya banna a tšhaba ge letšatši lesumela re šala le mangaka basadi a ke tse gore le ile mogile tabe o nang re šala le mangaka basadi mo e ba bona ba opelang phoko mo fe mantšu a go kwala a go tielela ande a nyale mosadi ya thokozane bokoko bo magolo ka moka dumela setšhaba sa ga Makala Ramišebo dinaga mabapi le balwetši ba letšatši ka mogara le dumediša mmakola o tlile ga e le gono ngwaneso ka gale re swere man o ya godimo lefase o bereka ko bone man o bereka ya jale mmakola ke go ne le di-challenge tše ntši especially bono bo sa bereke o gorogile o tlile mo gae and then o no ba o le ngaka letseno le tsena fela ka mokgwa wa bongaka ke bolela so mara ke tseba gore a ke bolele le wena o nnoši ke bolela le a mang mangaka a gorogileng le ba ba sa tlong go goroga bongaka bo boima nna ke a tseba gore bo boima and nna ke lešole gore bongaka bo seke ba nkimela ke ka baka la gore ke lešole ke ne le pelo o santse o be le pelo mmako o santse o gapeletše o santse o nyake go tseba go o bona selo se go makatša o nyake go tseba gore selo se
go tla jang gore se be so tsena ka ntompe go tieta ola fase e lebelele go sa ikwishishe o tsoye ka montle ge le rutsuba kwa o tsube kwa o moelle o e lebelela gape e tlo go botsa gore ga botse go diega mo nka golo e re tshwenyang re nyaka balwetši mara mokgwa wa go nyaka balwetši o mojwang ngaka o boletše mono rena mangaka re phela ka balwetši ene balwetši le bona ba mathadinthako balwetši le bona ba nemakatile ba gona go loša dingaka jale wena o le ngaka o santse re balwetši ba ba hweditšeng ba lebelele ka nnete ba fe maele a nnete o se kwa ba loiša batho ba lo ba loiša ke dingaka a ke nyaka gore o tlo be wena o tlo go loiša batho ka baka la ronya ka tšhelete makola ye o e tsebang wa e tseba ye o sa e tsebeng a o e tsebe wa nkwešiša ge e le gore motho o nto e moswereng ga o e kgone mo iše go mabogwane o tla e kgona ge e le gore wa tseba gore o thwasa le setšhaba se se ene ka kua ga moremi ba kgona go dira gore motho o mollo o kgona o mofe mmereko iso ya gore wa tseba gore maoto a lafa ke mang thokolo sentšha ke mang dilo tše ka moka dintšha ke mang ka kua ga moremi gona mogare ga batho ba ka moka ba ne di-task le wena o ne le ya gago task so go kgopela gore task e leng gore go e lebeletše mofase ditaola di bolela ga se ya gago o e tšee o e fa monga yone and then o tlo phela gabotse o ka se be le stress makola ntle le gore o te tlhomphe ga gona wa tlong go hlompha a go ne motho a tlong go hlompha a sa te tlhomphe akere so go kgopela tlhompho o no ba le tlhompho te tlhomphe and then mola madileng mola o no re boi go senyana ngwanešu ona anwa ke batho ka moka nga sole monna ge shuba anwa mara te tlhomphe o anwe ka nwa ka mohlala o ne khona na ga go ile gore o ka topa tše pedi wa khonela ka mola wa dula o nno shuba re gaga wa re go to ka gore ka re wa dikulo ga dula fase ake ba re ke black level makola ga pasi sepedi gore wana manesho re a go galema wana wa fokotša kere a fokotša hlompha botatemogolo ba ba go tšere ba go išaku hlomphe mmerekola ka mola balwetši ke ba bantši o se ba rene gape mo ke gone moremi balwetši ba ka sete go nna ba tloga go moremi bana balwetši ke ba bantši ba balwetši bo magolo balwetši ke ba bantši gampe balwetši ba ya mo baratang ke ba bantši ba gona ba ya mo baratang ene molwetši ga a ka ratile wena mmakola wa se mosware gabotse o botša ba bana o tlo bona batho ba sa tle mo go wena ka re mokete o ba boditše gore wena o mo riile so mara molwetši a ka re a fitlha moki nnete gona mmakola re tlo boela kula tabeng ya mosadi ka gore o tlo no re tui wa seabuswa balwetši ba tla mo ba hwetša go se le motho ke disadvantage gape peo o boela morago ene ba boela morago ba etsong bare hei ke tse o thasitše ga moremi mara nke re no wa go tata ge mosena o gona tlara ba ile tlara gore o ka se o sa ba topile wangwa kere a o sa no go ba hwetša ba ile ga moremi go fedile moremi bo mo hwetša ba ka sele ba mohlokile akere jalo go ka re go etswa mo wa šia o mommoki mokgekolo ka mo gae mmakola o ne go šetse o rile gabotse o tlo founa re a kere bathuši ba tate ka mo kgijalo nore aowa jo ba fagetše tee mago ke etla a kere gano makala go itswagala setše botse mona di itla le coldrink go ba juice goba go eta kofi ya go fiša e botsana mola balwetši ba le napile ba relaxa ke gae ba sa fela pelo nne o eta tlo ba hwetšang a re ithuteng go swara batho gabotse ba ge re ka swara batho gabotse re ka se lose seng and a re botseng batho nnete mmakong o bona balwetši ba no nyaka nnete le tshwaro ye botse and go ka rona molwetši wa re o bolaya ke ntwa gore ya ba gore ke nnete mara nnete ela ga go itse go kgatlha molwetši ola ke re o tlo nyaka gore o mo thuše
o Thomas kwa muthusha bona o moditse nnete le tšo la mo bone mola go yena o thomo go se bontšhe bona lwa le bolwetši jo ge o palela ke go bontšhe ya go moroka gore moroka gape molwetši o la ka o nentwa gore mona ke lekile ka se ka le ka se wa mpalela so a dula ne ba re ke tla lwa le yena o tlo ngala e go moo before a ngala tšhabešaba go moroka gore moroka mothola ke mo filetša gore le gore mona wa mpalela o tlo go botša no ga diaso wa tšhentšha ditlare molwetši o la makala a thoma go ba kaone ka baka la go ba selfish go dira gore dingaka di lose balwetši and go ba selfish go dira gore balwetši ba rena ba hlokofale balwetši ba rena ba bele malome balwetši a e le gore a fole ka baka la gore ke swere molwetši 6 months mo ke moalafanto ya sa gone e sa foleng mara mabogwana a e kgona gome ke dutšile ena ke gana ka molwetši ole makola ko go rata kudu ke a go kgopela o seke be wa ba selfish and o hlokomele bongaka ba gago nnete gona mosadi yena wa nyakega ge o šetse o le ngaka makola mosadi wa nyakega ge o šetse o le ngaka ba re se batla bona ba bana kgetha wa gagwe then o be nae ka mola o monyale dilo di sepela gabotse re ne le hope ya gore in a few years to come re tla no be re ya nte nngwe botse ya go binela tše ding sentše tša go binela tlhore gama ke maroleng akere makola o seke wa kwa mang a gore la re he mamang o reng kae he mremi he thokwane ba tlo re loiša wa rena wa kwa ba tlo re loiša mabogwane ke ngaka o ke ngaka ge go ne le molwetši e leng gore o tswa gape balwetši le bona ba re loiša molwetši o kgona go mabogwane a tloga go mabogwane a fihle mo go wena a thoma e kwa tebose a re gape mabogwane wa bona mabogwane ke ile go wena rararara o motsera tsa re ke wena le mabogwane e le bolela tšeo tša rena beke seganeng kgopela swampo ja ka mabogwane swari ya ga le ke moana mabogwane le nna gore wa e bona yona nteo ke yona dirang gore balwetši ke dikgwirikgwiri ga ke tšhabo bolela ba le mo balwetši ke dikgwirikgwiri ba re loiša wena o swantse o tsebe gore o tlile ka kalafi moalafe molomo wa gagwe se ka o thietša moalafe se a tlileng ka sone then o tlo bona o tlo kwana le mangaka o tlo berekišana le mangaka re tlo bina ka moka re ka se tsebile ra tlogelana wa nkwešiša a gone gore mangaka balwe go sene molwetši ka gare ge mangaka a elwa gone molwetši ka gare and go na re gone ngakeng mo mogare ga ngaka tše peditše ye e paletšeng ko go thekga leleme ya bolela ka ngakeng nngwe ake ya a gone molato re tlo bala di-present ya setšhaba sa gešo sa ga matala ramošego makola o swere merwaloše yona ya tswang le yona kua ga moremi e ngwadilweng certificate sa mathomo se ke tlo se balang se se sona ba re ke honor certificate honor. This certificate is proudly presented to Edmond Khulisho Makola, ID no baila go fela ka 081 right se bala ga tsele Edmond Khulisho Makola. He is a member of Tauja Baroka traditional healer as validated by Prof. D. Muremi, and he is here by granted all honors, benefits and privileges pertaining to membership in the society. Betela Makola matsogo banna swa se segolo se se bole bantše diteto mara matsogo a lekana bana ba tate ya all right Makola tlola go inama o je ke tlhopha o jela ka mang iso se se kotwana se segolo se se Tauja Baroka certificate of recognition, 1 excellence, 2 superior, 3 performance and accomplishment. We proudly conferred upon Edmond Khulisho 081. Admission date 13 July 2021. Jajila Tanaka Koronja Kamremi Belega 13 July 2021. Graduated date 23 January 2022. Jajila Ijanyoko Veli 23 January 2022. Homecoming 13 April 2024 Kilhol. He has accepted by Prof. Muremi. Is hereby recognized professionally, loyalty and international
SNE Nyanga and Umshasho Drum Peters, I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Matsogo. Usane not Prof. D. Muremi Gali 13, Chakodiabo 4, 2024. Uduruelio. Yamar, Usane Gamu. Oh. Maroka code of contact. Melawe, Changagua, Horonya Maroka, Gamremi, Yelayang Wanao, Yemufandi boundaries, Imyang Havuzore, Wungakajare, Wuhova Huvelere, Udule Madulo Muskeva Shash. Right. Imana Gatsala code of contact. Saro Angakayan Neti. Kamarika Saro Angakayan Neti, Hora Neti Magula. Number one, Ngaka is not allowed to drink alcohol. Ngaka is not allowed to drink alcohol. Yeah. I remove na go bang wana utagi. Heba kata utagi lo wana utoria. Mareba kata maro utagi lo utoria. Oria mara usito kamzulu munua jala utagi lo bano uta. Osana le wala kafu. Oro wala kani headset utwasa. Akili airia kazi. Le wala kani headset utwasa. Le bien il faut nous hauser les nales toasa. Badim, l'électrique, Mcharas, le badim, Ali Copan. Badim, vous voulez la gaba de Baha, le bailon de Baha, la Jomoroka, et Bafi électrique sur Rona. Batuana va être envoyé dans le temps d'un garing in the limit, one a local Sanya Chava. Awell am rap. That's why a little bit of another wood. Young Yamavat. Janny for the Viron Colelina said, right. Number two, Ngaka must always show and give respect regardless of age. Usanjo shompemu tomulo mulo mungosa hatale rego kumwana ko bakem khekolo baki esiana na. Ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Uskwa tsefisha batullo joka sidiriye. Kabri bana ke bia so. Ngaka must never speak ill of any other's beliefs and must be very spoken at all times. Makula hole nakawala tamola lerawa ore lamona kamkhona sepelang bane skutu kai ka sialafa gomme ka mmea ga botsegelo mona ilale ke nna awa a rialo sanje o phele ka go bolela dinnete le go bya batho ga botse le go thegaleleng refrain himself from fighting ga nna ga makula sanje gore ge go e ba le dinto phelo ka tugile e ba modula thoko gane ga re o dula di konkwetla phela o duletse gole thata le ntwa ka go bana o tla tšhela ke madi a gofa ya kwala mos Ngaka must be the one who condone peace and harmony in his community. O swanetse gore ka gare ga motse o mogolo wa ga Matlala wa ga Borena o be o mongwe wa mohlola khutso godimo ga mathata a naga ye o be o mongwe wa bao ba lwelang go hlola khutso le thušaneng le bo Moroka le ba bang le bo Maila go hlola khutso mo nageng ya ga Borena. Ngaka must be truthful at all times. Phela ka go dula nneteng. Phela ka go dula o le mo nneteng ye e seng nnete ga se nnete. Makola remember gore nnete ga e fetoge. Nnete ga e fetoge makola le gale be e seng nnete. Motho wa go botsa nnete tshwanetse ra go botsa nnete a dule mo nneteng ga go botsa nnete e be nnete e no dula gona ka mokgwa ke gopela gore o be jwang. Ngaka must always sleep at home. Ngaka must always sleep at home. Makola tshwanetse go robala ka mo gae ngwaneso ge o se wa robala ka mo gae go be ka lebaka le le tiileng le le kwagalang.